Haluukkut, sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatigisimagatta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli attaveqaatinut tunngasunik aallarniuteqassaagut. Tele-Post atuisuminut pitsanngorsaaniarpoq. Suliffeqarfiup ukioq mannamiit 2020 tungaanut pilersaarutaa marlunngormat avammut saqqummiunneqarpoq. Maannakkuugallartoq immap naqqatigut noqarutaasaq nalunaarasuartaateqarnermut attaveqaat Qaqortumi Nuummilu kisimi atorpoq. 2017-ip ingerlanerani immap naqqatigut noqarutaasaq attaveqaat Maniitsumut, Sisimiunut aamma Aasiannut tallineqassasoq Tele-Postimit oqaatigineqarpoq. Raatiukkut attaveqaatit Aasianniit Qasigiannguanut Ilulissanullu sakkortusarneqassapput. Tassa internetsimik atuisut sukkanerusumik internettersinnaanngussallutik. Taamatuttaaq raatiukkut attaveqaatit Uummannamiit Upernavimmut tallineqassapput. Tele-Postimiit pilersaarutit piviusunngortinneqarpata nunatsinni inuit quliugaangata qulingiluat sukkanerusumik internettersinnaalissapput. Taamatullu iliornissaq akikitsuinnaassanngilaq, akiliisussallu tassaapput atuisut. Tele-Post nutarteringaatsiarniarpoq. Tassa ukiut sisamat ingerlaneranni aningaasat 1,2 milliarder koruuningajaat nutarterinerminnut atorniaramikku. Det vigtigste mål er Anguniakkatsinni pingaarnerpaavoq innuttaasut ullumikkornit pitsaanerusumik sullikkusukkatsigit, kiisalu piffissap ingerlanerani tunisassiagut pitsaanerulissasut akikinnerulerlutillu. Taamaaliornissarlu Tele-Postimut ukioq manna 350 millioner koruuninik atuiffiussaaq. Nanortalimmiit Upernavik tikillugu, tassa 1600 kilometerisut isorartutigisoq, ukioq manna Tele-Postimiit sukkanerusumik pitsaanerusumillu internetteqalernissaat neriorsuutigaat. Taamaasillunilu sullissineq nunatsinni innuttaasut quliugunik qulingiluat pitsaanerusumik maannamiit internetti aqqutigalugu atugaqalissapput. Tamanna isumaqarpoq anguniagarput angugutsigu, taava innuttaasut 92 procentii nioqqutigut kiffartuussinerpullu Nuummisut periarfissarilissavaat. Innuttalli sinneri 8 procentiusut satellitsi aqqutigalugu attaveqartinneqarallassapput. Taakkuuppullu Tunumi Tasiilaq eqqaalu, Ittoqqortoormiit eqqaalu kiisalu Qaanaaq eqqaalu. Taakkullu pitsaanerusumik periarfissaqalernissaat angutserlugu Tele-Post misissuileruttorpoq. Der er vi ved at se på de eksisterende satellitforbindelser. Maannakkut satellitsit attaviusut misissuleruttorpagut pitsaanerusunillu aaqqissutissanik ujaasilluta. Pisiortorfiit misissorpagut, tassami aaqqissutinik pitsaanernik pissarsisinnaagutta, taava innuttaasut ullumikkut attaveqarneranit pitsaanerusumik periarfissinneqassagaluarput. Kilisaammi inuttat ikiaroornartumik anngiortumik eqqusseriarpata kilisaataatillit ilanngullugit akisussaatinneqarsinnaasariaqartut aalisarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen Qanoruumut ataasinngormat oqarpoq. Enoksenilli siunnersuutaanut akerliusut amerliartorput kattuffiimmi politikerillu siunnersuummut sakkortuumik isornartorsiuipput. Kilisaataatillit inuttat ajortuliornerinut pillarneqartarnissaat pissusissami soorsorineqanngilaq. Inuit ataasiakkaat qanoruliorsinnaanerat tamatta ilisimaaralluinnarparput aamma aqukkuminaattupilussuuvoq. Jeg ved, at rederierne, de arbejder netop for at Nalunngilara kilisaataatillit hashimik anngiortumik eqqussiisoqartarnera pinaveersaartinniarlugu iliuuseqartartut pisortallu suleqatigisaraat. Taamaammallu pinaveersaartitsineq iluatsinngitsoorpat pillarneqartarnissaat pissusissami soorsorinngilara. Tamanna periuserineqassappat kukkunerussaaq ajorluinnartoq. Det er helt forkert. Kilisaammi ikiaroornartumik nassaartoqartillugu kilisaataatillit aalisarsinnaanermut akuersissummik arsaagaasinnaalissasut Hans Enoksen siunnersuuteqarpoq. Nalunngilarput massakkut arsaariinnissinnaanut kisianni taavarput siunissami taamatut kilisaatit atorlugit ingerlasoqaannarpat inuiaqatigiit pisassiissutaat tunuliaqutaralugit isaasalerlugu pinerlunnerit ingerlanneqartassappata taava naalakkersuinikkut akuliuttoqarsinnaanera taanna inatsimmik periarfissaqalertariaqarpoq. Polar Nanomi ikiaroornartoq hashi 20 kilo nassaarineqaqqammerpoq. Taakkulu anngiortumik assartorneqarnerini kilisaatimi akisussaasunit arajutsineqarsinnaanerat tupigineqanngilaq. 20 kilo hash, som der er tale om her, det fylder jo ikke ret meget. Altså. Uani hashi 20 kilo pineqartoq inittugisassaanngilaq. Hashimut tunngatillugu ilisimasakka annertunngillat. Kisianni takorloorsinnaavara taskimiissinnaassasut ujarlertunut nassaariuminaassinnaassallutik. Sulisitsisulli aamma qisuariarput. Sulisup sulinermi avataatigut namminersorluni inatsisinik unioqqutitsilluni suliarisimasai tunngavigalugit suliffeqarfigisaata aningaasaqarnikkut napaniutigisaminnik qunusaarneqartassappata sulisitsisuniik akuersaarsinnaanngilarput. Anngiortumillu eqqussuisoqartarnera kilisaatilinnut aamma eqquinerluttartoq KNAPK-miit eqqaamaqquneqarpoq. Taamaattoqartarneralu eqqorneqartunut assorujussuaq ajuusaarnartarpoq. Taamaammat isumaqanngilanga uanga qaavatigut tamakkunannga pinaveersaartitsiniartut ilungersuuteqartut aamma qaavatigut siorasaarneqassasut allaat inuutissarsiornermut pisinnaatitaaffimminni allaat arsaartorneqarlutik. Aalisarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen studiami pulaartigaarput. Kilisaataatillillu inuussutissarsiorsinnaanerminnut siunissami pisinnaatitaaffiagaasalernissaannik oqariartuutini ilumoorunnerlugu aperineqarami ima akivoq. Tassa siullermik oqaatigissavara kaammattuuteqaratta akisussaaqataanerulertariaqartut, tassami annilaarnarpallaarujussuarput 20 kilo umiarsuarmiittoq nalaatsornerinnakkut paasineqartoq. Akisussaaqataalertariaqarput, imaanngilaq pisortat kisimik nakkutilliissasut, aamma umiarsuarmi naalagaqarpoq, piginnitseqarput, aamma inatsisinik eqquisoqassappat aamma malinnittussaasunik, taamaammat kaammattuutigaarput akisussaaqataanerulertariaqarpusi inuiaqatigiinni ajornartorsiut imaanngitsigimmat. Tassa imaappoq, tassa siunissami kilisaataatillit inuutissarsiornermikkut imaluunniit inuutissarsiutaannik arsaarneqarsinnaalissapput. Isumaqarpunga taamaattoqarsinnaanngitsoq, nakkutilliilluarunik akisussaaqataallutik ilaa. Inuttatik. Kisiannimi erseqqissumik uani oqaatigaa soorlu ilaa taamatut nassaartoqarpat taava aalisarsinnaanermut akuersissummik arsaarneqarsinnaasariaqalissasut. Oqarpugut akisussaaqataasariaqarpusi, inuiaqatigiit pisassiissutaat atussagussigit, imaanngilaq unioqqutitsiinnavilluni ingerlasoqassasoq. Aap, ilumooruppara, ajornartorsiut imaanngitsigivoq, allaat meeqqalluunniit tigullugu pujortarsinnaanngorsimappassuk, killiffipput ilungersunartorujussuuvoq, taannalu tamatta tamaavitta akiortariaqalerparput ikiaroornartoq nassuerutigalugulu inuiattut ajornartorsiutigigatsigu. Taannaana uanga tikikkusukkiga ila paasisinnaanngilara sooq taamarsuaq akerlilersorneqartigisoq, ajornartorsiut taamaanngitigisoq. Taava kilisaataatillit uani sukateriffiginissaat, sukaterinissaat pivat, qanoruna taava sukaterinissaq tassani eqqarsaatigigit? Tassa erseqqissaasutigereerpara akisussaaqataanerusariaqarpusi misissuinissassinnut. Tassami aamma akuerinagu namminneq oqariartoreerput. Taamaammat piumasaqaat taanna tupinnartunngortinneqarsinnaanngilaq, akisussaaqataanerunissaa taanna kissaatigivarput. Tassa kilisaataatillit aamma imatut ilanngaaserisutut pisinnaatitaaffeqalerlutik umiarsuarmiinneq nammineq misissuisalissapput. Taanna aarlerinannginneruninngиннерluni qanoq ilanngaaserisut misissuisussaatitaaneranniit? Killormut saatitsiniartoqassanngilaq, tusagassiortut ilissi aamma qulaajagassarsi tassaavoq eqqortumik inuiaqatigiinnut paasissutissiinissaq. Aap, taakku ilanngaaserisut aamma nakkutilliaqataassapput. Kisianni aamma suliffeqarfimmi uanga ingerlatsiguma naalagaaguma piginnittuuguma malitassaqarpunga inatsisit malillugit nunap inatsisai malillugit ingerlatsisoqarnissaa. Tassa oqaluttuassaraluarsi illuatungaanut sangutinniarsarinagu. Kilisaataatillit taamatut arsaarneqarsinnaalersinnaanissaannut oqariartuutigisat naalakkersuisooqatigiit ataatsimoortumik oqariartuutigivaat? Tassa qineqqusaarnermi tamarmik quipput, quiumapput, ajornartorsiut angingaarmat akiorniaramikku, naalakkersuisooqatigiinni aamma isummat allaanerunngillat. Tassa imaappoq kilisaataatillit angiortumik taamatut eqqussuisoqarsimatillugu paasineqarpata, taava quisinnaguilluunniit arsaarneqassapput. Uanga taanna oqaaseqarfigissanngilara, kisianni arlaleriarlutik taamatut ingerlaannartoqarpat Taanna inuiaqatigiinni akuerinnarsinnaanngilarput kinaagaluaruttaluunniit naalakkersuisuugaluaruma imaluunniit allatut innuttaaqataasuuguma. Takoreerparpummi ajornartorsiut allaat meeqqanut anngussimasoq. Taamalu kilisaataatillit aalisarsinnaanermut akuersissutaanik arsaarinnittoqarsinnaalernissaa inatsisitigut qaqugu periarfissaalissava? Taanna uanga massakkut akisinnaanngilara, kisianni aalisarnermut inatsimmi ima sukangatigisumik inatsiseqarpoq pisanik eqqunngitsunik ilisimatitsiguilluunniit umiarsuarmik arsaarneqarsinnaataagavit. Taanna paragraf eqqaamanerlunngikkukku 14-imi allaqqavoq. Uungami ikiaroornartumut hashimut tunngatillugu soorlu taamatut paasisoqarpat, taava qaqugu arsaarneqarsinnaalernerat inatsimmik Oqaatigereerpara uanga taanna kisimiillugu aalajangersinnaanngilanga, Inatsisartut inatsisaat aallaavigalugit sulisussaavunga, uanilu tikkuarpara ajornartorsiut ima angitigimmat isiginngitsuusaaginnarsinnaajunnaarparput arlaatigut qanoq iliortariaqalerpugut. Aalisarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illillu. Taavalu kommunimut saassaagut. Kommuneqarfik Sermersuumi Nuup avataani inunnik isumaginninnermik suliallit atugarissaarnerulissapput. Tassani Paamiuni, Tasiilami kiisalu Ittoqqortoormiini sulisut pineqarlutik. Nuup avataani sulisut atugaannik ilaatigut uku pitsanngorsaavigineqarput. Sulisut ukiumut ataasiarlutik sulinngiffeqarnerminni akeqanngitsumik ukioq mannamiit atuutilersumik angalasilissapput. Tamatuma saniatigut sulinerminni sapaatip akunneranut ataasiarlutik eqaarsaarsinnaalerput. Sulinerminnullu atatillugu Nuummut pisariaqartinneqarpallu Danmarkimut kommunit suleqatigisaannut ukiumut ataasiarlutik paasisassarsiorlutik angalasersinnaalerlutik. Aammali killissaleriikkamik atorfinitsitsisoqartalissaaq, matumani isumaqatigiissut malinneqartillugu aningaasanik soorlu ukiumut ataasiarluni ajunngitsorsiassaqarnissamik periarfissaqartoqalissalluni. Pitsanngorsaaneq ukiumut 2,8 millionit koruunit tungaanut naleqartussaq Kommuneqarfik Sermersuumi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuersissutigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi Nuup avataani inunnik isumaginninnermut tunngasunik suliallit atugarissaartinneqarnerulernissaat kattuffinniit ajoriffissaqartinneqanngilaq. Taamaattorli sulisut atugaat pillugit isumaqatiginninniarnerni kommunit, kattuffiit taamatullu Namminersorlutik Oqartussat akornanni isumaqatiginninniartoqartassasoq neriuutigineqarpoq. Nuup avataani kisiannili Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginninnermut suliallit sulinerminni atugariligaat. Malittarisassat tamakku taavalu isumaqatigiissut taakku. Maani atorfillit kattuffianni ajorineqanngilaq. Kisiannili sulisut atugarisaat pillugit isumaqatiginninniarnermi. Taakkua kattuffiit isumagisussaavaat Namminersorlutik Oqartussallu. Kattuffiit pisinnaatitaaffii taakkua navianartorsiortinneqartutut isigivakka. Kommuneqarfik Sermersooq naapertorlugu sulisut atugaannik pitsanngorsaaniarnerminni kommunimi pingaarnertut suleqatigiinnissamut ataatsimiititaq aalajangiinnginnermi isumaqatigineqaqqaarsimavoq. Nuup avataanimi isumaginninnerup iluani sulisunik atorfinitsitsiniarneq unammillernartuummat. Taamaattorli uagut qinikkatut pingaartittorujorujussuuarput Nuup avataani inoqarfinni inukinnerusuni aamma pikkorissunik sulisoqarusuppugut, aamma takusinnaagatsigu periarfissaasut massakkut taakkua naammanngitsut iluatsitsisinnaanngilagut ullumikkut periarfissaasut pitsanngorsanngikkutsigit. Kommuneqarfik Sermersuumi pitsanngorsaaneq atorfillit kattuffiannit isumaqatigineqarpoq. Taamaakkaluartorli. Immikkut aaqqiisoqaqattaalissappat aqunneqarnissaa, tassa ajornakusuulissigami taavalu sulisup illersugaanera innarlerneqarsinnaammat aamma. Aaqqiissutaasoq SIK-mi aamma ajorineqanngilaq. Kisiannili. Maannakkut taamatut Sermersuup kommuniata neqerooruteqarnerata kingunerisaanik taava kommunerujussuit allat unammisinnaajunnaassapput, imaappoq atugassarititaasut kommunerujussuarminngaanniit kommunerujussuarmut assigiinngitsorujussuanngussapput, taamaalilluilu aamma aningaasarsiat eqqarsaatigalugit aqunniarneri ajornakusuulissallutik. Kommunit allat sulisorisamik atugaat pillugit aamma pitsanngorsaalissappata isumaqatiginninniarnerit pisariulerneqassangatinneqarput. Kommunerujussuaq ataaseq taamatut iliorpat taava qularutiginngilara kommunit allat aamma taamatut iliornissaminnik eqqarsalissasut. Taava tassa kommunerujussuit ataasiakkaarlugit isumaqatigiinniarfigisalissavagut. Taannalu pisariussaaq. Atorfillit Kattuffianni sulisut atugaat pillugit isumaqatigiinninniartarnerni kikkut akisussaaqataanersut eqqumaffiginiarneqarnerusariaqarsorineqarpoq. Isumaqarpunga inissinneqartariaqartoq aamma Naalakkersuisuni kikkut isumaqatigiinniartarneq tamakkuninnga tassami tigummigaa taavalu Namminersorlutik Oqartussat kattuffiillu taamanna tigummisussaagaat. Illoqarfinni nunaqarfinnilu avinngarusimanerusuni ilinniarsimasunik imaaliallaannarluni atorfinitsitsiniartarneq ajornarsinnaasarpoq. Ajornartorsiullu ingalassimatinniarlugu ilinniartitsisut ilinniarsimasut avinngarusimasuni atorfinitsinniarneqartarneranni IMAK-ip Namminersorlutillu Oqartussat akornanni isumaqatigiissutaasoq atorneqartarpoq. Tassanimi ilinniartitsisussaaleqineq taamaasilluni pinngitsoortinneqarsinnaasarmat. Atuarfiup sianga qaaqqusivoq. Illoqarfinnili nunaqarfinnilu avinngarusimanerusuni ilinniartitsisut ilinniarsimasut qaaqquniarlugit unammillernarsinnaasarpoq. Taamaattoqartilluguli una isumaqatigiissut atorneqarsinnaavoq. Tassa iluatsilluartarpoq. Taanna soorlu illoqarfinni assigiinngitsuni aamma atorneqaraangat ilinniartitsisorpassuit qinnuteqartakusarput. Isumaqatigiissut taanna tassaavoq Namminersorlutik Oqartussat aamma ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut kattuffiata 2007-imi isumaqatigiissutigisaat. Taanna immikkut killissaleriikkamik atorfinitsitsisoqartillugu minnerpaamik ukiuni pingasuni atuutsinneqartarpoq sivitsorneqarsinnaasarlunilu. Taanna ilaatigut imaqarpoq atorfilik ilaqutaalu ukiumut ataasiarlutik akiliunneqarlutik angalasinnaanerannik. Isumaqatigiissullu iluaqutaasartoq IMAK-ip siulittaasuata oqaatigaa. Kommuni assigiinngitsuni taavalu piffinni assigiinngitsuni atorneqartillugu ilinniartitsisut amigaatigineqartut qinnuteqartartut takusarpagut taavalu aamma ilaannikkut taanna periarfissaagaluartoq suli ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik amigaateqartartoq. Ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik atorfinitsitsinissamut isumaqatigiissut Kommune Kujallermi maanna aamma atorneqartarpoq. Misilittagaqarpugut taamatut pisariaqartitsilluinnaraangatta inuttassarsiuinermi iluaqutaasarpoq. Periarfissaqarnerulersarpugut atorfinitsitsinissatsinnut, taanna malunnartarpoq. Maani Narsami ilinniartitsisut arfineq-marluk ukioq atuarfiusumi 2016-17-imi isumaqatigiissut naapertorlugu atorfeqartinneqarput. Isumaqatigiissulli atorniaraanni nalilersueqqissaartoqartarpoq. Pisariaqartitsineq nalilersoqqissaarneqartarpoq ilinniartitsisut sumi qanoq amerlatigisut amigaatigineqarnersut ilinniarsimasut eqqarsaatigalugit. Taanna tunngavigalugu nalilersuineq ingerlanneqartarpoq. Taavalu soorlu illoqarfimmi ataatsimi amigaatigineqartut ilinniarsimasut amerlavallaaraangata taava aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami qinnutigisarparput. Isumaqatigiissutit unatut ittut atulerniaraanni oqartussat aamma kattuffiit isumaqatigiinniarnerini assigiimmik atugassaqartitsinissat IMAK-ip siulittaasuata oqaatigaa. Isumaqatigiinniarneq aallaavigalugu pinngitsoornani ingerlasartussaammat, Namminersorlutik Oqartussat taavalu IMAK-ip isumaqatigiinniarnerni angusarisaat taakkua atorneqartussaapput tamanut assigiimmik periarfissaq atu. Namminersorlutik Oqartussat aamma IMAK-ip avinngarusimasuni ilinniartitsisunut atugassarititaat pillugit isumaqatigiissut naapertorlugu qassit atorfeqartinneqarnersut paasiniaraluarparput. Kisitsisilli ukiumiit ukiumut nikerartarmata aalajangersimasumik kisitsisaatigineqanngillat. Taava allarluinnarmut saassaagut. Ukiuni qulingiluangajanni kingullerni angajoqqaarsiat paaqqinninnersiutaat allanngortinneqarsimanngillat. Isumaginninnermut naalakkersuisup Inatsisartunut ilaasortap Laura Tanaip apeqqutaanut taama akissuteqarpoq. Paaqqinninnersiutit kingullermik allanngortinneqarput juulip aallaqqaataani 2008-mi. Qaammammut 3298 koruuniusimasut 4123 koruuninut amerlineqarmata. Angajoqqaarsiat paaqqinninnersiutaannut 2015-imi katillugit 21.407.530 koruunit aningaasartuutigineqarsimapput. Isumaginninnermullu Naalakkersuisup akissuteqaataa naapertorlugu paaqqinninnersiutit ullutsinni aningaasartuutit annertusiartornerat malillugu amerlineqassappata tamanna kommuninut ukiumut 3 millionit koruunit sinnerlugit naleqassaaq. Inuuniarnerullu akitsoraluttuinnarnerani angajoqqaarsiat qaammammut paaqqinninnersiutaasa malinnaatinneqarsimannginneri apeqquteqartumit naammaginartinneqanngillat. Apeqqutinut akissutit naatsumik oqaatigalugu taamaatillugu naammaginanngilaq. Angajoqqaarsiat meeqqamik paaqqutaqarnerminni qaammammut aningaasarsiarisartagaasa ukiuni qulingiluanngulersuni nikissimannginnerat uggorineqarpoq. Ugguarpunga itinerusumik imaluunniit qanimut angajoqqaarsiat atugaannut tunngasunut suliniutit ingerlasimanngimmata naak immaqa ilaatigut pisariaqartitsineq annertuut tassaniikkaliorpoq. Apeqquteqaammut akissutigineqartoq naapertorlugu ukiut 16-it ingerlaneranni atuisunut akit 48 procentimik qaffapput. Angajoqqaarsialli qaammammut paaqqinninnersiutaat malinnaatinneqarsimanngillat. Aningaasatigut, atukkatigut, allatigullu malinnaatinneqarsimannginnera assorsuaq uggorivara. Aningaasallu tapigineqartartut meerarsianut atortussaammata qaammammut tapinik malinnaatitsisimannginneq piaartumik aaqqinneqartariaqartoq Inatsisartuni ilaasortaq isumaqarpoq. Utaqqissunneqarsinnaanngilaq massakkut uku takoriarlugit qanoq nikingassut annertutigisoq. Kisianni upernaamut siunnersuutaasinnaasumik qaqitsinissarput uagut gruppitsinninngaanniit taanna siunnerfigerusunneruara. Angajoqqaarsialli nunatsinni taama pisariaqartinneqartigitillugit akisussaasut piaartumik iliuuseqartariaqarsorineqarput. Pisariaqartinneqartut angajoqqaarsiarusuttullu ilaatigut ila atugassai taamatut isikkoqartillugit tulluanngilaq. Taamaattumik isumaqarpunga pitsanngorsaasoqarnissaannik upernaamut naalakkersuisut arlaannik suliniutinik saqqummiiumaartoq. Isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig studiamut aggersaraluarparput, aggersinnaananili nalunaarpoq. Meerarsiaqartulli qaammammut paaqqinninnersiutaannut ukioq manna immikkut aningaasaliisoqarsimanngitsoq Qanoruumut oqaatigaa. Angajoqqaarsiaasartulli aningaasarsiaat ukiuni taama amerlatigisuni qaffaavigineqarsimannginnerat ilungersunartutut aammalu angajoqqaarsiaasut aningaasarsiaasa annertunerulernissaanut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummut aappaagumoortumut immikkut aningaasaliisoqarnissaa sulissutigissallugu ilanngullugu oqaatigalugu. Pissartaqaleqaagunngooq. Nuummimi Unnummi Kulturisiorfimmi aamma nunatsinni nukittunerpaanngortitsiniuttoqarpoq. Atagu nakuartagut takusaqarfigilaariartigik. Nukiit. Pissanganeq. Kiagussinnialaaq. Amerlasilaarpoq. Anniaatit puiorlugit. Fitness GL nalliuttorsiornerani marlulinerani allakkaamik kulturisiorfitsinni unammersuartitsinaartugut tassuunatigut Kalaallit Nunaanni nukittunerpaaq ujarniarlugu. Unammissutsit pingasut unammissutigineqarput. Qaannamik kivitsineq. Umimmammik nammanneq. Kiisalu amuarneq. Ajugaanissaa kissaatigivara soorunami. 90 kilo ataallugu oqimaassusilinni unammisuni sisamaasuni Nikolaj Juelsen Aasianneersoq ajugaasuuvoq. 90 kilomiillu oqimaannerusuni marluk unammeqataammata Kim Ujarak Lorentzen Qeqertarsuarmeersoq ajugaavoq. Neriuppunga GM-eqartulerumaartoq siunissami. Aamma Kalaallit Nunaanni allanut nukittoorpassuaqarami. Ilaasalerumaartoq aamma neriuppunga. Nipilersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Qaqortumi nipilersortartut assigiinngitsut CD-liaat Aniaarmiit saqqummingajalerpoq. Erinniamik taalliaminillu saqqummersitseqataasussat ilaat pissangapput. Uanga qanga eqqarsaatigisakka saqqummersikkusullugu. Neriuppunga taanna nuannarineqassasoq. GTU-t Angaju Abelsen pattattoralugu CD-mi saqqummersitseqataasussaq nalliuttorsiortunut nipilersoriallattaasarpoq. Tassa nipilersoriaqqutikkaangama nipilersoriartarpunga. CD-mi saqqummertussami erinnat taallallu 12 saqqummissapput. Qaqortormiuni nipilersortartut tassa periarfissinneqarnikuupput immiussiniссaminnut, taannalu CD atserneqarpoq Aniaarmiit. Qaqortoq Kangerlua Aniaamik taasaratsigit maanngaanniit tulluartillugu taamatut Qaqortormiit allanngortilaarlugu immaqa taamatut ilisarnaaserlugu taamatut atsernikuuarput. Nipilersukkat erinarsukkatlu amerlanerit saqqummersinneqarnissaat aallaqqaammut pilersaarutaasimagaluarpoq. Amerlanerinnissaat naatsorsuutigineqarnikuuvoq kisianni soorlu nipilersortartut taamatut periarfissinneqarluarlutik immiussinikuupput. Saqqummersitseqataasussat ilaasa immiussaq nipikissarneqareersoq suli tusarnaarsimannginnamikku pissangapput. Tassa pissanganaqaaq taanna. Tusaanissaa pissanganaqaaq. CD-nngorlugu suli tusaannginnakku. CD Atlantic Music aqqutigalugu saqqummersinneqartussaq februaarip aallaqqaataani saqqummersinneqassasoq Atlantic Musicimiit ilisimatitsipput. Tamakkuupput sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilaat takutissinnaasagut, ajunnginniarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.